Yuhu, tutut. Wow, kita menemukan mobil molen, teman-teman. Selanjutnya kita menemukan laba-laba raksasa, teman-teman. Wah, di sini ada macan. Mengerikan. Wah, ada yang menggelinding di sini, teman-teman. Wow, ini adalah truk konstruksi, teman-teman. Wow, ini di depannya ada semut besar sekali, teman-teman. Ini sepertinya raja semut ya, teman-teman. Ih, serem. Wah, selanjutnya kita menemukan sebuah kapal, teman-teman. Wow, ini kapal polisi. Selanjutnya, di depannya ada seekor panda, teman-teman. Wow, di depannya kita menemukan tank baja, teman-teman. Tank baja. Wow, ini ada rusa bertanduk panjang, teman-teman. Wow, di depannya kita menemukan mobil jeep, teman-teman. Wow, di bawahnya ada seekor singa, teman-teman. Mengerikan. Mana lagi ya? Wah, kita menemukan mobil ekskavator, teman-teman. Wah, seramnya di sini ada macan tutul, teman-teman. Macan tutul. Wow, di depannya lagi ada seekor gajah, teman-teman. Wah, di depannya ada helikopter. Wow, di depannya kita menemukan mobil katrol, teman-teman. Wah, ini adalah mainan yang kita temukan, teman-teman. Ada tank baja, ada mobil jeep, ada serangga-serangga. Cukup sekian hari ini, teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya.